Saludos, bienvenidos a nuestro canal Instrucom. El día de hoy aprenderemos a cómo encender un fuego de una manera práctica y de una manera muy sencilla. Un material indispensable que debemos de obtener antes de encender un fuego es la yesca. La yesca es cualquier material seco que pueda encender un fuego con facilidad. Como podemos ver aquí tenemos lo que son hojas secas, este material que lo podemos encontrar con facilidad en los árboles de coco, y aquí un material muy común que es la hierba seca. El siguiente paso a realizar es colocar la yesca. Inmediatamente se coloca la yesca, se colocan ramas pequeñas para que estas, cuando enciendan, a su vez enciendan ramas de mayor tamaño. Si tomando una vela enciendes otra y esa otra hace igual al tú notarlo. Luego que se enciendan las primeras brasas, se procede a colocar ramas de mayor tamaño. Esto se debe hacer con sumo cuidado para evitar que el fuego no se ahogue. Esperamos que este video te haya sido de ayuda. Y recuerda compartir y darle like. Y llevemos juntos este movimiento a otro nivel.